Mbiamono sana omwanchu muligeria sogochora egetaseni kia Ndizi TV no basemere kwane buna kwabeire kugotwara obuligeria obuyana baigo sabato engia nebiro binde asengo kwaligania asemesa ya mangana maya elinde tumirane ime ya Frida Kerubo live ngomanye nara yabereka gokorekana kurwa chingongo chonsi enyechense nigo abasaki baito babereka bagotalera chinsemo nabaigo gosaka nabaigo konya amangana maya nagotaletera imigeta sene kiga kia Ndizi TV ngoko nyolinga asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook nabagotonyora gwetera Ndizi TV News Digital nabaga sensemo ya YouTube nabagotonyora gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke chinga kitoroche egati ya barai kurwa sobomo bwa azimio la umoja bagendete korobelia igoro yokorobekana alitkolia angyo ase chinsemo chirichia kamukunji nabo ase orogongo rwa Gusii nigabanya nyimbo beso kirebene na korwa egekure getindi gochia ase abaenge nabo chinga kichu maiga yeke gambero ekenene korwa ogochika ase okobagana kwenibo ekero abanyoma ine batiganire bona nigo abamenyi korwa se county ya Nyamira babeire bakorwa ebirengereri kubwatikana no kubagwa kwenibeyo nabaigo chinga kichi county chigendete kwena na chibasari eligo konya gosira chisemi nabaigo gokonya aborkiwa bali bakura ase chiamate chitali kwenyara elinde kwegendereria ase amasomabo nabaigo nigo omwise koyomo abeteka gosira kurwa senka yabo chitariki emerongo 34 yemo mutinyi 12 omwakolia ase goikabono iga batamanyeti asale mwanchi muri karansa oike elinde ngomanye asinchira eyobekirano kolende to basa gusika to basa kanyagara koira nanda sigekegeke kerebosio Ingo chaka kegima umwanchi umaligeria nigongo chakera county ya Nyamira asengo kumanyibuna maiga yeke gambero kurwa ogochika buna ekero abanyoma ine betanire babe bakobagana ENIBO eyo erengaine bananigo abamenyi kurwa se county ya Nyamira beso kiribene nabaigo kurwa ebirengereri byabo kubwatikana no gochikoko boigo nigo omo advocate kurwa se county eyo aberenerega kurwa enkwana ya bene kubwatikana ninganeyo kolende omulikito joma angi na talerensemeyo ngotwaliganeria oroboti rokobwatia engana yokobagerana ENIBO ekerenyomo yatananekire yabeire gekoreta obutantanu obonene asense icho ya Kenya. The system of the administration of justice I should imagine to atagameta majiko yekianyechi soba gacha buone ajitini kibesa kurusobo kuse naye gasialikire boigo libolyo lyabeire linene ningi gekoirera obwamate egati omusacha no mukungu korokwa enywomo ekoti enene imense icho ya Kenya nja etiali chiko igoro yokobagwa kwenibo highest court of the land and they are reasoning they are finding spells a lot of wisdom. Ntoira egetambo kerekoria obumanyi bwaime kurwa somo wakili Charles Nyamwange igoro yenganeye asato tebe bono nige bintu byonchoreirie ase omonto arachikobagerwa ensemo yenibo aretete asenka tali enusu asenusu bunayarenge abuo amatuko akare ata around that have not get ya property so the court rightly held that where a woman or a husband is claiming equal share of property, he or she must specifically prove which contribution, which financial, which monetary contribution are made towards the acquisition of that property. Ense moyende okomenyamo egati omusacha no musubati mutabwati ogwanchirana gukonyomana tali enyomo Swat naro gokwerwa no musacha she wants to remain the widow of her husband tata ketiko nyomo but humanly and naturally nata kete kamba ya mondoki
yomusacha omonto buno yo it becomes unfair ekarago turn around years later of friendship as I got is entitled to 50 share of the property acquired by the man. Boigo nate bali chikeli ndi chigosiekera isiko abantu babere bagusanira enibo yabande aseng'encho babwate obosani n'omonto korende batanywa maine. People wako ba friends ibintu binde bune mipango ya account all of these things omonto yo maete na bago turn around buna bono mukao buna bono no musacho. These are some of the claims the court wants to execute. Babato gusangane gati abamenyi be county Nyamira ilinde ko igwa ebirengereri byabo igoro yenganeye. The start go omoswati ekera akira nyore bintu kwaro isirie nebwene to mubange na ende to bwate quality. Equality means nusu bine nusu. Igati abamenyi mbate abanere buyabantu OKOBAGERWA ENIBO ekero batiganire asenyuomo. Omusubati ko provide evidence neringe gente ketangani kabwato kimubwato omwana nela andi moko genda DNA it can prove navungana ki omwana onoyo ono omwana onoyo ino mwezi nebwenerete obosine likely nga amaria yakoreki abaganuka tikati support buna onyumukungu orengeka gente ketangani nakonyorereta abananka na nero gugusiberi okubase none yange yekero ko ndeka asio chikori gebesa bono nje naro tanense emiri mukungu ago pray nyumba ne toka tabwate mirimo kero mugutigana na betakiro mubagira mari aliao alikuwa rosiri ense moyende mbasa bali chikeli koligererwa ase obogia gete gente kikotina buna magana ya mari aba muramba ukonyoma aba muramba ukugira ba nyoma batige nyoma igo abantu babereka igo kiro montage tenene kiya kifyake kurwa se county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Mbia mano sana omurikecho Job Maangi asogotwariganiria roboti oru asenchira eyo wikirano konde gotigana nayo nagusika mutu ase oroboti ronde nigongo kumanyibuna chitariki 30 neyemo umutinyi 12 umwaka w'ekiri bubere 2022 naliyo elio moelio omunyaruka Shalin Judith Tumbo arorokanite ase enka yabo munyaruko yo w'emyaka 14 ase kurwa Kenyoro gia borangi imeye wodi ya marani bunge ya kitutu cha North nigo agendete kuligwa na baibuli babo asegwi kabono iga ataratuka kulinde nigo beso kiribene na kubolia ondebwensi ora morore gwaka oroboti kondo mulikecho Daipon Asanya na mange. Amateye mukuru ase Kenyoro kia borangi imeye wodi ya marani ebunge ya kitutu cha North nigere no moichano monene maega yokobora ku mwana obo munyaruka bwe myaka 14 koruinka chitariki 30 neyemo omutinyi 12 umwaka bw'ekiri bwibere 2022 igonde no moichano aso mochokoro anonsirete okoro ku Judith Sarini igotore no bwaba bonene twatemire kumurigikere bituo ndora amanyora bakachikanisa chionse onde bwensi omorocha asare anyare gototebya senge njama soma ya iranire magiga form tu arengi itukeli asibeti cyanga kanekera lakini nagase ni korerekera ari kwanekera agatira ngamubekere cyaya kanga akega kabeka cyanga cyaye bagi agachaka kogandekera twamwira ni akanga lakini abasoroire abaminto onde bwensi okamoro cyande gosondo kamubwate tari woitwa akia kelbot gocha se eketu kerange egere naintu batwa krisimi tomanyore turi no obwaba deli berera ase chingoro chaitu nturi korara botuko no mugaso masoma ya iranire maego Mwana Shalin Judith Tumbo nigagosoma ekirasi gya 10 ase school ya St Mary's Lwak Girls egotoka Amayia County ya Siaya. Ntosireti omwana Shalin Judith oregosoma St Mary's Lwak ari Siaya County igasirete koru nkachi tariki 31 omutinyi December mwaka orioera. Mamu abombire rara soko boro ku mwana oyo motangi oyo babege togosemeria kwebo buna familia boigoni gate banga buna baibuli mbamoya to mwana obachinga kichingororo asa masomaye korende mbamanye tie keirerete ogotamakwaye korunka nikapea mwenzaka aenda moshe hakumali akamurejesha
Hasa wakati alirudi, akarudi mimi nikiwa kwa bafu naoga. Baada ya hiyo mimi nikaoga, nikavaa, nikarudi hapa chini, nikamuuliza, kwa hakika umekataa kunioshea hizi gunia? Akaniambia tu, mami, sitakuoshea, mwenyewe utaosha. So nikaingia kwa jikoni, nikaanza kunywa chai. Pia akaingia, akamwaga chai, akaanza kunywa tukiwa kwa jikoni. I just try to advise. Nikamwadvise, nikamwambia, nimekuambia unioshee gunia na kweli unakataa, na ukanijibu wrongly. Wakati dadi aka hapo, imeonyesha kwamba umeonyesha kitu kama rudeness, because huwa unaziosha gunia is not shit, ni kitu kingine kizito. Mbona leo ukatae? Umeonyesha rudeness fulani yenye sijafurahia. Nikimwongelesha tu hapo. Hasa kutoka hapo akaanza kutirisha machozi. Mimi nikatoka nikaenda soko. Mwana uyu tosireti igaro omochokoroni. Itukelio nimbanye ninyorete ng'inakoro bare para. Ago ndebingo mwana urureka. Ngabate na momere akini ngatama kumubwati uchimarani. Kera mubwati tasi ng'inakoniri ebinto byae. Ng'inagante bitara amarura. Atema kubori ng'ina maraka bere nga mwana urureka marani egachire. Nonya aliko ntebya saberete. Ng'inagante bono ng'onyugo ikire paka egasende. Tata jitia bono mutige. Twagora nera wangacheka. Abantu sireti ne bakabona. Njomuna nje sokoro yayo. Bongo sabondo bwesho komorora asale. Atume ripoti ko cyase gitu ya polisi. Twatemre kumuriya saba iri na saba sani ntoramonyora. Twatemre kubika ripoti ya se polisi na mona ria ma police station. Igonto gerete kubatira n'abasikari lakini ntoramonyora gwikira bono iga. Bono togosaba Gusii bonse asibabite n'abana Kenya asibale bakorera omwana okukushari inchudi tandonse asare kiba ke ripoti asege tuo kende kia polisi gose baikere ase familia ase mukonyara Maega ye familia mugaka gesairo komenya no moichano no gukumia kone na soko borwa ko mwana Judith Tumbo nigo bono bakire kogochia saba na inchi bonsi bako basaba obokonyi asebate birenga ondora nyale kororo mwana oywe banyale wakeri boji kujia segeta seni kia banyanyimbo elio mwana oyo nyale kwira ne skuru anyale gosoma acheko bakonya asebate banere baligireti ko beliso ye familia ywe ko reporter ya Ndizi TV korwa se kenyoro kia borangi ase ward ya Marani imeye constituency ya Kitutu Chache North Eliethandipon Asanya. Biamono sana omurikito Daipon Asanya ase orobotiro kwento gotigara ime county ya Kisii nigongo kumanyuna abarai abaligetie oborai wetera ekiama gia UDA korende mbabwa nigobono beso kirebene na bigo komochia obomobwa azimio la umoja ase okorobekana litkolia angyo asensemelia kamkunji okwana nigo baba bakorera buna korobekana uko nigo korairani amagendera senseito ya Kenya na boigo ko boi ababwatani akora chense chiri chesiko ochako gacha ENIBO yabo imenseito ya Kenya kulinde nigo baburire obomobwa azimio la umoja gwancherana na boigo kubwaterana na serikali ya Kenya kwanza elinde kogenderera mulikeito Brighton Makoli no robotiro ekerokeri obomobwa azimio la umoja wa Kenya Alliance gwetera barai babo bagendete kusingira buna nigo baraji kweneki buna kwenda bare nimisangano yabo asense ya Kenya nigo bono bali baligiti birogo wetera sobomo bwa ekiama kya UDA gose Kenya kwanza kurwase county ya Kisii korende tibanyora biroge ebyo besokire na komochi abaraya bagendete kwiroberigochi asemisangano asense ya Kenya twachikira iga ntoli na mogoka singincho kisegi kyacha kira sense yetu ya Kenya chikwire ni amagendero magega unabona mwaro cyari asomo cyo Nairobi umusiko kuru kujerema kioni onganire amona barayi bazimio azogotebanga gochaka next week ngochaka bare gukora maandamano Kenya ngima egere batini ni biashara batini ni investors bagocha Kenya bakoreta chibese egere oburayi bwense butwaro obwoba egere toira na mega bunense ambo besana kororanga kuruchikura chiaerete libaga abakenya toko ikaransa tanyore amagenderero bono nalyo abantu bandi bakumirana bagochaka kuunda chisegi bono abaraya bo nigo baboririe
bari bakomocha omorai bwense kumosika na komoisiko yaye buno omorai bwense twatebire ng'intu buna abarai twabori chukura nonya titwairete otwara gotebi ng'a bari baminto bande bachakire ebura buru bazimio batairete chikura batwara masikani amo n'obugambi bwairete chikura ase ensi yetu ya Kenya bokura na Daktari William Samoei Ruto igona nari gusaba abantu bonse ba Kenya bari babwetu na bari babwete basike bari babuire na kuwa mono president yaito William Samoei Ruto na deputy yaye etware gotebia baminto buna omweshimiwa Kioni munekero agategete korosia maandamano ayo ere gakorosi buno omonto bwetu chukura ainyore ng'ana intuntora korugusi twabwetu eria torangerie ekera gukwana korumoino na intu twakwana korumoineye torore ng'ang'a kirio riekoba esengencho nkoburabura bare mono na gusaria magendero yense yaito yake tori gochigwanja asengencho ntomanyete na ebintu abana inchi barosiri ebigosarigwa amagimasira asengencho chisegi chinga bunecho na kikiageretu achira togokana buna ntwe abantu twanje tomorembe ndutaiti korense yaite koira na chisegi chiri chiaretete ukimbizi Kenya komenta nigo bateruna para bukuru ase county ya Kisii nigo bakomosiro mugavana Paulo Simbarati nonyo chore tukurwa somo bwa Simiuro moja asebo igo batakire bali bande kurwa somo bwo kosika omorai ibwense oyo chore tugwetera somo bwa Kenya kwanza ntuna abantu togo support the government of the day na my sister tebanga egabana tobwate ne yasimio igo tomosigete na abantu ba Kenya kwanza egekoro nero irite chikura ne president neresi kwe ne ya Kenya kwanza na abantu basimio maandamano ntotageti ande na abantu baito bande tugosachi mari tukoriara totegatanga manyinga yesa tuntu bense yeito etwara molembe egere president you move the country to the next level aterane buna bagusi baminto totene ne imara tobwati sino nintu arenge azimio etobwate gavana ekurukusimba oriyo tasimio tole UDA lakini etogata tiga agendere gokora egasi akorera abana inchi asenzemo ya machibu amaya ya matemu tutaigweti buya enchera ebisakubinde bigotorigereria gwetera sa matemu asoka teriko nyarekana ngase ngencho omocies aro mogusii ngaigo ekera bagusi bakora buya ngaigo nerogera usa matemu gaibwe tutaire goteba gorunge nga chinga kichaetire ekero mogusii akora kuru Mombasa nero gutangana kuru Western nero gutangana kuru Nyanza nero gutangana ona kereye kerete ngesias yetu ya choriru ande kanyarekana ngachinga kiechi achori unaria matemo au chigokorwa ande skuru chetu chigakora buya wana abantu basoire ebisakubindi byasoire korana mikanga ngabagusi bebere tutaire goteba nabagusi ntwa bagusi nabantu bomokia nesias yeito ogorugweseke majo wasikwe ngripo teriketa seni Candice TV iretheriane Brighton Makoli Mbiamano sana omurikicho Brighton Makoli asogotwariganiria orobotiru oroikiranu konde gosika mutu ase orobotironde unenchere yamo yokogendereria nabo igo kwinyora egekoro nigo omo MCA we ward ya Ibeno Steve Arika esokiribene nabo yokobeka emerobelio ase okolinda emete yegekoro ase chinsemechu gokwana nigo ainekibna nigo erachikoba eyengencho mono ase ngencho abatalimba chigotalira chinsemechu nabo igokoreta amagendero imeye wodieyo mulikito ndemo Steve na twaliganira roboti rwa senchira iyo wikirano Lina ni dianya kebako nigo libekaine ne chiwodi chia Ibeno ya nyalibali chache amoneli ya basi boitangale ya basi magega yemetego sime kwa Selina ni elio nigo morobeli boko nyegitiro cha kirevene gukora unomo MCO Ibeno Steve Arika asa akeire koko emeteke Gusii kolendwa mono komentenayo yene meteke Gusii eli yalenge kuregekoro na korana kitoko nyetiga abantu bacha basoma buna tebetento twale tourist attraction igo tutete korosiga iga asabagira montekera tete korana ne nyangi ochokorera magaiga torole na kitoko simekemete sasati emebono chinkenene chinkomoni abantu barolenga kaye emeteke Gusii na kialenge igo abantu bamtase ye yagenya kondiera mona nyakibako etu abasabire ngemete yakera twanyesimekire tonyegitere nande tonyerende elinde na intwe bisa biro abana baito bakurumaiga bache konyemanya nane ngorangara ringa ekero twacha rero twacha tokonyegitera tore nande togosaba tonyerende twensi toyibwaterane asege ekenyore keiga
Abanyakenyoro nigo bachengeirwo kubwatira nokwo gati abarai bechu wodi echo ibere Steve Arika amuna Thomas Obare asebaruleire yo gusiro moroberi oyo orachie gokonya goikia bisakubire bosio iga na chaba sagi yamono ntubwaterente no MCA kurwaitangare Mheshimiwa Thomas egere tororenga na kinsekoba na tebiri abasaye bagaiga barosi SCPO ego ekorigereria ebintu bietanaine na mwanya bantu ekogera ntogo kira torigereriga ebintu bieto bigosareka egere tiga tubwaterane tororenga aba iboli baito bali bamagega mbabwate emete yakabarwariri nemete irero teyo igogaiga no tete korosi twatiga bantu baiche barra litangani nkoiraneri Mheshimiwa Thomas Obare mbiamono ikiagera babwaterane na Steve Arika asogo tukorera magendera se chiwodi jite jibere asogo tusimikira emete igobone kero twarore baro kiri bwanchani obonene kubwaterana otwachira iga twasimikire emete y'egekoro naende rero twacha asogo cha kunyegitera tonyerende naende ntoganetie koreta naende yende ye mereta emebeno chikurotoni nemetende menge ye Gusii erinde tonyegitere echago kokonya abantu baito bakurumaega abacho kumanya emete y'egekoro emete ye Gusii nige gwatengenchene na sebono ogosegeta kwa ruru asorogongo rwa Gusii konyesimeka na konyerenda igoga etine chinkanene chinsoko sobonchirabu chinkorogo nyinchire gabo igo namaboba nkwamarega iga igo goikatorenga na kitokororanga ebintu bibietane mwanya bantu na kitoko birenda ko reporteria Ndizi TV korwa selinaniria Nyakivako ligotoka me county ya Kisii elietaliane Ndemo Steven no sana omurikito Ndemo Steven asogotwariganiria orobotero gosika mutu asorobotero nde nigo kumanyibuna abanyanyimbo korwa se county ya Kisii nigo banalia amarwa ase ensemo ya Kyongonya iyogotoka ime ward ya Bobaracho ebunge ya Nyalibali chache bakoragwa no mu county commissioner Charles Kases nigo babeka biara abayengi ase barwa igekure getindi asonde bwensi orachi gotokekana negokoroko na imukirigwo egetambo kero egetindi murikito Brighton Makoli na mange egekure egetindi nigo kiarurwe gojase bari bakwenga marwa tanjeri ase county ya Kisii aya nigagoja magega yabanyanyimbo bakurawa na mu county commander Charles Kases egokora ubuya byobotindi ase nsemo ya Kyonganyo iyegotoka ase wodi ya Baracho ebunge Nyalibali chache ase baitera marwa mange atanjeri to send this message to other brewers. I know they are watching me within the Kisii County that we are coming for them and we shall do the same thing that we have done here. Tutaendelea tunaenda kuharibu vitu kama hizi na kuwashika. So wakiwa mahali wako watungojea tunawakujia. Ukwana senze meyo nigo omo county commander oyanyariga kobori bamenyi wesoki na wako roboti alia samaru akwoni wa atanjeri. I plea to the members of public to volunteer information so that we can get to arrest such people. This changa ndio imeharibu watoto wetu. We have been hearing some funny incidences within Kisii. Inachangiwa na vitu kama hizi. Asobo ya biobu nigo banyara bakobeka biara omonyene enyomba oyi orekoni amaru atanjeri. Started our operation this morning. We came, we found this is what has been happening for the last 5 years from the background information that we have. We arrested the owner, somebody called Jacqueline Kemunto, with her husband, Akwapo, with 5 or 4 other brewers, and we managed to recover or get an exhibit of 450 liters of changa. Bono nigate beruna goikachi kwana kuna marungo sirara sorongo rwa Gusii. We want to eradicate this brewing of changa. Koripoteri gatoseni Ndizi TV eridariane Brighton Makori.
Yemono sana omurikito Brighton Makoli asogotwariganiria orogotirwa sinchira yobwagale konde na gutigana nayo na gusika gucha chinse chesko nigongo kumanyibuna omurai wense ya Kenya Dr. William Ruto nigolitkulia rero aikirana asensemo ya Bujumbura ime ya Burundi ase ogotwara EGEKARO n'abarai abanene bechinse cha East Africa EGEKARO ikyo nigo abarai aba bagwikirana asegati yabo no murai monene o Tanzania Suluhu Samia Umurai Felix Tshisekedi korwa sense ya DRC Salva Kiir korwa South Sudan Paul Kagame korwa sense ya Rwanda Yoweri Museveni korwa sense ya Uganda na Boigo Evariste Ndayishimiye korwa sense ya Burundi ekerenge kenene no kubika emirobiri ase ogokeani obosagani na Boigo kubika obulindi Obomo bwa azimio la umoja nigo bogendete korobelia anene mono ase okorobekana okukora chikokolekana litkolia angyo asensemeli ya kamkunji egati yabamenye kurwa sensemo ya Kibera nigo bekirana ase egetie kyo bunenchereye moyo kwerobelia ase babuli abantu bonsi weso kya litkolia angyo nabo igo nigo babuli obotoerero gotokikana ase chinseme chiri elinde korwa amagani yabo na MC Bwana Lawi, watu wa Kibra na wale wote wamekuja leo, hamjambo. Na tumekuja kwa time kidogo sana, tumekuja kukagua kiwanja pale. Kesho baba wetu atakuja kuhudhuria mkutano kubwa sana na wageni wake, na tunaomba watu wa Kibra wote, sio waazimio peke yake, wakaaji wa Kibra, kesho mnaalikwa mkuje hapa. Tutakuwa hapa kutoka asubuhi mpaka jioni. Wale viongozi wote wa Azimio, Kalonzo Musyoka, Oparanya, Martha Karua na wenzetu wote wabunge wa Nyanza, wa Coast watakuja kesho. Tunawaomba mkuje kesho, lakini tunataka utaratibu kesho. Mpatie viongozi wetu wale youth wa kesho, tafadhali mambo ya kusukuma viongozi kesho tuache, tukue. Baba amesema anataka hapa Kamkunji ikue mkutano wa dharura, na anasema hapa ndio kichijio ya siasa. Kesho atakuja kudhibitisha kwamba Kibra ndio kwenye siasa, na siasa ya Kenya lazima ianzie Kibra. Tutarudi hapa jioni, tumeanza kutengeza kiwanja, by jioni nafikiri itakuwa imejengwa. Tutarudi tena kukagua jioni, tunaomba mkae na usalama, na unaona hapa vyombo imeanza kutangaza vile kesho tutakuwa na mkutano. Otherwise, asanteni sana kukuja. Tunaomba tena kesho, please ambia jirani wako, mtoto wako, bibi na bwana, hata kama hauna leo tafuta moja, waambie mkuje kesho hapa. Sindio? Tarikinye cy'umutinyo kabire okera omwaka nelitko linene ase abantu bagucengera litko lya kanza. Litko lya rero nigo musangerekano okorekana ase skuru y'oboroso ya Kasarani imiyo mu Nairobi ase abantu bonsi baburiga gwesokya elinde kolingolirwa oburere bwa kansa ase okonyora obogweni akendabo. One of the main challenges facing us in this fight against cancer is the low uptake of screening and early detection services for the most of cancers. Less than 15% of the women in the reproductive age group have ever gone for cervical cancer screening, while only 10% of our women have ever gone through clinical breast examination from a healthcare provider. We must put greater effort towards screening and early detection to reverse this unfortunate situation. As a county government, we are committed to provide leadership in mobilizing communities towards screening and early detection. Ladies and gentlemen, I call upon us to intensify our advocacy efforts with a view of raising awareness among our people on the risk factors for the commonest cancers and the importance of cancer screening. The message that cancer screening and early detection saves lives needs to reach to all our households across this great nation, or great county.
country is also facing the challenge of raising cancer burden, with estimates showing that we lose approximately 75 Kenyans every day from cancer-related deaths. The top 5 cancers include breast, cervical, esophageal, prostate, and colorectal cancers. These 5 cancers account for 48% of all cancer cases. There is therefore an urgent need to focus our efforts on prevention and control around them, so as to stem the growing tide of cancer burden in our country. Okongusana na igoro y'endemero nigo kwirire emeli ase orogongo rwa Gusii asa abange babere bakogosererwa obugima bwabo. Muri GIAITO Vincent Onyancha na irakinga kichai kya bene nabo igo gutwariganirya oroboti rokobwatia. Wani kama nancho wani kese family yetu ndio mu mabwito baratari. Agante bino mwana aruna iriri bushirini. Echa kine chubule maoneti. Nkamuburi umugambi ayino muntu omwe umwana nabwato buri mara ahoni eri bushirini iganda tete mbe witness ngomoire 20 ekara bacha kurigerana echi 20 chimento isesa igona baroche ngaga igana begwenerete ngumuntu aitwakwe era ichene gari abogoriryuka tinjo 20,000 ikina wicho boremo naende etwarenga abantu 5 ase nyino yo koni buri mwana warenge igara gotwakitisha bateguto kutora rumu musatu yagachagonte yati njengo kokorra kendi yonsi no nyensa iga saba sigari aba na ndi kendi kyo murango omugambi nero tokore ga kipi tari montonde omugambi omako tokore putini kila bantu kawo nando yokomwa omugambi oyere ere tale kurata na rarangeri yo mungino oyo amoboli ngabuno oyo mogoli agonte binga okuko muntu obutoirwo mutwe obekera lino kwa batekera yechibese esi ora kore orante gari iro mobe iro mebere mocheri Ebina by'obulimo taligento kagani asorogongo rwa Gusii jintakana n'abatakanwa n'obakundire muno asukundirwa obulimo Teresa Mubasi n'omutakanwa mugakona ngisembe yasirete Omungi na Teresa nigango tumanyibuna stariki emerongebere na isano mutinye 12 mwaka weta nigo mwana yo manyakanete buna nkoba arrokante gutwara kibesa gwetania kerengo aso mwana yo abatebeti buna kibesa bwato mugambi bwenseme yu ya mwamusioma imeye county ya Kisii na manyete buna akinyorete mwana ngatikana nkwirengera kibesa iki ngayo mwana yaruseti umugambi amanyete tabwa tikenda rawoni ebakaibete inki Igento ganjana litukeri kimanone sukutindiyete. Ekamubetere lyali tukuri ale kubwatia omungi na ikaso mugambi likomanya kibeso mwana yabwada shiringi kiribu emerongibere ekyatebeta omugambi amanyete n'ekyaki. Kyane bwakingana bakabwa mugambi. Kanyo mugambi no hali nemesale bakangichanga matete ndikunyu ka umwana nkamwa. Kamburi mugambi amangana arande ntabuka. Omwana oyo kibese iki omuberto busaitiri bushirini n'ekyaki. Agante bino mwana aruna iriri bushirini ekyaki n'ekyubule maoneti egetanda wiri kigachakirabwo amangana mbono tegerera nkamuburi umugambi ayino muntu omunene umwana nabwato buli mara ahoni eri bushirini usona makondizo agankani yaya eyaoneti misi ngeyakoni nase nyumba akoni atagure nyumba neri bushirini twamoyata atagure nyumba yatagure nyumba akolire amenya kwa guchibese cyo chonsi inkamote mugambi kwari kumbuli na yaya atebete muigwane nkamubolia mumurone naro ubwate namba yaye kwari kumwakira agaka agante tinje kumwakira yantebete muigwane nkambulia no muntu omanene ina kimutura igwane tonyora busaiti ina kibona isi komo butebya kai uchibese muigwane ine kamote bigo mugambi na achire nyumba yote gutagurua tutamaitine kiego taguru numandi na mwagachiri toboko nyumba tego taguru agoteba nyumba kiego taguru kubutura abante metu abekense egere nyumba taguru lituke nyumba go taguru kuko muntu obutoirwo mutwe obekera lino kwa batekera yechibese esi ore kore orante gari iro mobe iro mebere mocheri omungina akeumia obulimo bwachire ekyo gatigarite ne nyombera sobulimo obwo gotagurwa engane yeboigo ekamogoso mungina bwenka Pacifica nyanchama nakogikerio omokonyi bw'omugambi Elijongera kurwa chinseme ekyo kya mwamusioma enke yene yane wababona n'abana bane mugaka gasirete
bono ninche ntenene nonya no bulimo bono nonya bogokorerwa egosoria bogokorerwa nonya nenya enamba yoka mbubwati ninche mbwate ngwenete koru nona ubakogora ninche ntenenete ase obulimo bomogakasirete mwaka 65 tare gocharangerio ya mobori ng'omwana oo otebire nkoni aro bulimo aye no manyete buna atebete tare gotebi nono yo mogori ngakarate nena omwana onimo manyete bakankasa abaiburi bamwabana mumuro mwabo nimbwate simi yae imwakere mobori nga bita onko bankoni aro bulimo imo manyete buna agoteba arate ni nono yo omogori ngaki omogambiere eriche ongera akoruchibe akubwata chibese cy'omwana oyo bakoni obulimo no omwana oyo iga ninka andake obuli masorongorwa Gusii bwairira mange ndochikomanya soboime naseki omokonyo omogambi lichongera abegetese na koiwa shiringi chirwe 20 korengana n'abamenyi bensemeye ekero bagoteye buna nigo muru yabetaka wa shiringi chiribu 20 aiga obutuko na mugaso ngachakesa baliyo kumurigyo omokonyo omogambi lichongera kogani komanya gose n'amaine chibese chirwe 20 nchiarwetwe mariko yakore tuntwaringa abantu 5 mariko yakore tu aratiga mwate chibese ichi nani nabana iranitio mugori oyu nkamubori ngikwamoretera ngina ataka o witness tuja kurikirana bachimente se savu achibesere ngamwe nda kiamote chibese ichi chibese ichi gamwete 10 ditanga nanda kamo kobagatanji gosana nanda kamo menta 10 chikaba 20 amote nyumba bwa solo sa mwete ka amote nyumba bwa sente ne family n'abantu twainge 5 chibese ichi amote 20,000 ne chiaka iga moete ingachi gosukerie nyumba korwa ase yarenge egarasa yabe free omurigereria kwegwereire chibesa nchurure omogambi namanyete nakyo narekorigia igwa nyumba bono tigetagurwe bono nkirete achi guswe mwari mata inyora abantu kirama mojo kuri kunagena huncho nyumba yatangurwa amabati nkomyoka abantu bari gusenza rasini abandi abandi timabwati tibieni abandi bagotagura kurunse abandi bagotagura kurubira inko baita kokura koita magena amatego mugasi kokura ngoita amagena ngoitira omugambi onubye semi omugambi amangana ali nago tebi abeire omugambi gotuma ba jataati gotuma abantu bawika inkabe balimo ngaite nyumba ngabaita amagena bakabagaika abantu bali bataraika ribako gana ribaho murantira abantu omugambi atumete bakabairania togacha togaika bakarigeri bagaka chibicha bakora tokagenda bakanubya kartu aigete nubi togasura inga manganaja bakakani kubali mumbo kartiki mbuye bakonigwa acha iriganitira kuri kibesa akore kihakane umwari atebana inte nkorigina no mumuro yo tokore kitwakana tukate umugambi nturuwakana bese ntuwa maitene kichiare tigate amali omungi na Teresa ligagote abuna emejande yonsi nigegosege tono mokonyi umugambi kurwa sensemejo asaga nije obokonyi bwabwango lakini umwana wero abaireke bago gatibu haki umuntu nkurere pi umugambi omoke umugambi omokene kyagusaini obole mubwane umwana akoni umwana kenkwerutanyi ometi gaki nero nkurire nkurande na gaki abantu aba babikwa bagambi abanya n'umugambi omanene bankonye nandi umwana uyu nguturushya ari umutupi nani riranete atagete ko urusha abantu umuto nambona gutia nangu itaromo umugambi ari gwancha nkonye none abagambi batwachi kuri abanya gaki basoime bankonya mangami cyandira umucyo umwana uneke bagwa kubekure poni okora kyotama kuna bani bine bireime bimuganyite bibere bigima atamete nandi ogetigire nandi chakireke ekene bona ko tano irusiri moyo aguito muntu neraite mwari kwanje no simba iso anime gaki ankonye umugambi magati n'umugaka umusacho ko gambi bine burungi bas babwatira ni bankonye kibageke kibekwa sege ko bekwa abero nyorugukwa akunyorugo chacha wocha buri mumbu yabakoni bantu batamanyike gaki umugambi ere nke umugambi rero tutire umugambi rero tokore gaki pi tari muntu onde umugambi omokoto kore protini kira bantu ka kore lakini natabana gaki nkonye nkorerande monkonye eri chakoro eri chongera nero yukubekese buri mubwa ni gutotamanyite korende nikyo mugambi omukagoteba erejongera ere nigakana mangana buna nabegeteseyi obole mokoni wa shiringi chiribu 20 umongo nache tasore kera igwete na kwanta bachire mwao igoro nyogore ego mwana ina rekana tukabwate chibese nanda kaba suspected tinjere ngao kera abwate tu agateba ngaya na numugambi na maite sina usiti chibese njetin ko diento kente kebe nari umongo nachete tokaeresa na nere chenge tare 26 ngamoeresa ngakia chete ngakia iri chibese icho nani tokaiwana in one unison onko bari 20,000 ira ne rioria tokare twakora igorende ntaite gware goteba nga tigo onko bari chibese ira ne rio monyene nche nonde bune witness buna moete chibese ichi 20
achigusukia nyumba bagocha kurikirana is 20,000 ichima comment ise sub igandete time mbe witness ngomoire 20 ekera bagocha kurikirana ichi 20 chimento ise sub mariko taya koretu en cash and hard cash hard cash tinjo 20,000 ikina wicho boremo naende etwarenga abantu 5 naende nkamuri fabu angonga ogende so mumino na mumuro omwabo kurukupita Peter Gisembe n'umumuro kabere wenkeye mwana yokoni uburemo akumbatiria kabere kurumaye so njema ngana ya nanye gwete keremno yo mundare sa 25 keraje tukubwa tunali suspect ase bintu bibi tuparagiga kerto mona dete unyi muntu kali suspect ya kubwatu torero mane botokine bintu na bairete arafu kuruga bona kera batena liye chato ba chata bateba chibesia ngeire mugambi namanyete kerento akwa ne mango matebya chibesi chi abate mugambi namanyete iko yare ko babiya ngate mundu kubokera bo mugambi kera kwa bo mugambi ogana mubuli chibesi ni chiagate ni tumwana sinchu mwana ndo matero mwana umukorobiari ngudia mani chinya sore ngikenderete ya ojirisi nyo mutene ta ko besi besi ya itu chibesi ni airani alifani chibesi chimunda kenoro akamote uno mani ka ndibure ono kate bo ndibure mungate umuntu ndo korabano tekstibu ate bo mugambi manene umuru acha ketuma pa mutara so mugambi na nkonkora ali ngendo no mwana ali ka umuyigwara kwate nkumana charo umutu tokaso mugambi tukamba mugambi makaki katekete kisejo akamate mwana utabati kuna makoni sinju mugambi makaki nabate naraweya kuri bure mobo ntwa kamnyoka ni gorobro mo mwana yana tubuka sani wibure mo mugambi agacha etworokera nitiga stoko le makiro montanya kolema lakita nabro mo bwatire tokora ko monta asanya kolema minwali bindi agra mwana rake alende ono chikiro mugambi omanyana kumuka ko saineli umwana yako muchibesa mugambi ka ngiya mugambi yako saini mwana na meto mwana oyuga nakorti chigese otama ogena ko over ko mustu simya ke birando na gocha amanya kumwara ko yenda alafu ni ndona go sabe serikali tokonya mwana muno bintu simbara tingete ko tamara kumbirie kise sinyinge ate moto otokonya nseme ya sengencho wani kama nancho wani kese family tuno cyo mu boito baratarini nkeye bono ni go bakorera buna bamenyete no buoba mugambi narawe no buri umuro na nero ko wanchi nako pen 20,000 ubwo bokoni bo umuro mtori tegara cha tukontia nanku lusiaro motu agautia no mwana reka umuibu nangu turusiaro omotu mbake kiribu ngero reka mutu ambwati nara kukona mangana yo kulina ngo turusiaro metu umuro yo beko manyane musacho yinga munyoraga bona bwate moro tieria side Jones ono nkarora babe singinchate ni ngangenere abara mwake musacho yaga chagonte yati njengo kokora kendi Jones no nyensa iga saba sigari aba na ndikendi nkyo murankore ataba sigari na basani bana ekyo getigarete bono no kuburia kurwa samenyi bense meye anasenkeye asabagani kumenya nase kyo mokonyi bumugambi elichongera kurwa sekenyere kige kyamwa musioma akobekese asoko ni gokubulimo egentona nabo bagendrete kogikiria korende umugambi munene ninkya ukwana esabari ane gachakiraga kurigyo umugambi munene likonyara kumanyenganeye yoko ni gokubulimo korende umugambi moke niga kumanyibuna ere amo no mugambi munene nabo batangete ogotangurwa kwenyombe yo after mongina chete akangera sanga buri mumpori kwani tukaiwana nga chibasi chichirane ekero omumuro yo yokurukungo bacheta itu gutagora nintu twatumita abantu ba community policy na nyumba 10 bakarusia abantu bali batagete gutagora nyumba eria bakaruo bakagenda because ntu amate na transaction ni bantu gichikoendera nkiora tuyo mongina yare mana one obori mubwari go bori dieta ryumongina egento kende gya kabiri omonto okoni oboremo nyore okoni oboremo nabo mumura nyore dieta ndiri ase etaito titiri ase dieta ria it means ngori etaito titiri dieta ria pakabe one of the witnesses singa bwanchani a transaction here take place obori mubwari bori koni wa egento gyoka karo kitwa saben keringa ki onkobari gerio monyene chibese igo 20 asebono nigo omongina bwenka amone familia yu bagendrete koganyo bokonyi nagote abuna mbali gochwancherana omugondo yu konyara koirwa nabo igomba likoira no chibase chiarwe tusiringi chiribu emerongebere asebatebere buna mbabwate bwamate bonde bwensigoro yokoni wokomugondo nakogani oyore kogoro omugondo yu kuriga chincherara nyore chibase chiaye egetanda wiri kyobolemo tirigoka aiga naria mbireo Vincent Onyancha, Ndizi TV.
Mbia mono sana omurikyoito Vincent Onyancha asukwira chinga kichao chabene na gutwariganiria oroboti rukwendo noroboti rugwichana nandi no gwasemere gwitu na NKU ni chikonyora obokonyi kundu mwanchu muri kuru asoroboti runi onekire omwelio wa mangana maya asebire biga tobasa guska tobasa konyegera gendera kubwatia merubirinde ekobwatia inyora asinsemo chichi mitandao asinsemo ya Facebook na bagotonyora wetera Ndizi TV News Digital na bagasensemere ya YouTube na bagotonyora wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyora wetera www.ndizitv.or.ke magachi kamera soko ene kibina evicha na boigo eliogiria gwikira sole asenchira ya bene nere petronira mukira elitariane Frida Kerubo kukuganiria obuligereria